สวัสดีครับ everyone good afternoon everybody that's it อันนี้ครับใครที่เข้าซูมแล้วนะครับก็ไปเช็คชื่อดีกว่าครับขอชื่อแล้วก็ ID student ลงไปใน line นะครับJP นะฮะเจแปนของเรานะครับวันนี้เราไม่มี present ไม่มี interview ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา review passport test เลยนะครับเพราะว่าวีคหน้าเนี่ยเราต้องสอบ passport test นะครับในคลาสครึ่งชั่วโมง50ข้อนะก็ฝากทบทวนด้วยแล้วกันนะครับโอเคเช็คชื่อดีกว่าครับนะวันนี้เรียนไม่เยอะนะครับแป๊บเดียวนะครับเรียนไม่ต้องเยอะเราเน้นความสนุกเฮฮาแล้วก็ได้ความรู้ นะครับเช็คชื่อเลยนี่มาแล้วนะครับก็สำหรับของเรานะฮะไฟนอลตามวีคเลยนะครับวีคหน้าทำพาสปอร์ตสอบพาสปอร์ตครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เรียนต่อก็คือ listening กับ reading tip strategy class reflection เนี่ยจะให้ฟิลผ่าน Google Form นะครับวีคนั้นไม่น่าจะมีเรียนแต่ว่าทำคลาสนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ไฟนอลเนี่ยไม่แน่ใจว่าเราไม่ได้โดนวันหยุดเนาะวันที่13นี่ออฟไหมถ้าไม่ออฟก็คือสอบวันนั้นเลยนะครับบ่ายโมงครึ่งถึง4โมงครึ่งนะให้สแตนบายก่อน15นาทีแค่นั้นใครพร้อมเรียนแล้วนะครับ XY เข้ามานิดนึง XY ใน Zoom หน่อยใครเข้ามาแล้วตั้งใจเรียนแล้วพร้อมเวอร์ XY เข้ามาเลยดีมาก XY เข้ามาเลยนะครับ XYZ นะครับเดือนหน้าหยุดเยอะพอสมควรไปไล่เช็คนะครับนะโอเคเริ่มเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา XY เข้ามานิดหนึ่งโอเคตอนนี้เข้ามาแล้วประมาณ30กว่าชีวิตนะตัวนี้สกิปไปเลยนะครับแทรกเข้ามาให้สไลด์มีสีสันไม่มีอะไรสกิปโอเคไปทำพาสปอร์ตเทสเลยนะครับเราเริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับดู2ข้อนี้ก่อนนะเป็นเรื่อง vocab จะยากนิดหนึ่งนะครับพร้อมเรียนแล้ว XY เลยนะแป๊บหนึ่งนะส่ง PDF ไฟล์เข้าไปในกลุ่มก่อนPDF ไฟล์นะครับใครที่สามารถทำข้อสอบได้เนี่ยลองทำเล่นๆดูได้นะไปเลยโอเคครับso we can start studying together for today class alright นะไปดูที่ question number 1ของเรานะครับบอกว่าอะไร It is on the basis of sentimental elements It is on the basis of sentimental elements that power something has arranged AAA นะฮะ families of North America ไปดู possible answer ก่อนครับ accident families linguistic families rudiment families และก็ stratification family แปลไม่ออกสักตัวหนึ่งยากเวอร์ทำไงฮะรีบเฉลยดีกว่านะทีนี้พอเราจับเซนเนี่ยเอาอย่างนี้นะครับการทำข้อสอบ part vocab เนี่ยจะเป็นตัวที่ถือได้ว่าเป็น challenging task หรือว่าเรียกได้ว่าเวทกันค่อนข้างยากพอสมควรนะครับอันนี้ข้อสอบนี้เนี่ยเป็นข้อสอบที่เราจะต้องดูในส่วนของ passport test เฉยๆแต่ว่าในข้อสอบจริงไม่น่าจะเจอนะครับ accident familyลองเช็คนะครับ linguistic families
rudiment families แล้วก็ stratification families สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเราต้องจับเซนนะครับว่าไอ้เจ้าตัว families เนี่ยมัน match กับตัวไหนได้มากที่สุดนะครับลองเวทคร่าวๆก่อนก็ได้ accident ไม่น่าใช่นะครับ cross ไปก่อน linguistic family เก็บไว้นะครับ rudiment ตัวนี้แปลว่าอะไรอะ something นะ ไปใช้กับ Cambridge Dictionary ทีหนึ่ง stratification ตัวนี้น่าจะแปลว่า branch หรือว่าexpansion something นะครับให้นึกถึง word families หรือว่า linguistic families ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ B boy พิมพ์ B มาเลยครับยากขนาดนี้รีบพิมพ์ B เลยนะ B ให้ครบครับผม B เลยนะ alright good ไปทำข้อ2ครับ this large influx of Europeans this large influx นะครับ influx ในที่นี้แปลว่า immigrant กับ immigrate ก็คือเข้าอพยพใช่ไหมเข้าไปที่ไหนEuropeans however is modifying the population by reducing the Indian and Mestizo elements to a blah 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 นะครับhint ของเรานะจับ hint นี้เป็นก่อน Indian Mestizo เท่ากับพวกแบบ aborigin a group of community นะครับ let's say เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจับครับ minority a minority refer to Indian หรือเปล่า opposition นะฮะ splinter outnumber เช็คมินินิดนึง opposition ตัวนี้แปลว่าตรงกันข้าม opposite one splinter คล้ายๆกับ what is that flexibility possibility yeah possible outnumber ในที่นี้แปลว่าแบบจำนวนมากจำนวนเยอะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเช็ค context ครับผม this large influx เข้าไปในยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยให้นึกถึงสมมติว่าในตาม border หรือว่าแบบ you know let's say ว่า minority group นะครับก็จะมีการ influx เข้ามาเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ minority ทุกคนครับพิมพ์ A พิมพ์เกรดเข้ามาเลย minority ทวนได้นะครับข้อสอบมันจะเวอร์นิดหนึ่งไม่เป็นไรไกด์ให้แค่นั้นพิมพ์ A เลย A นะครับอยากได้ A พิมพ์ A แค่นั้นไปที่3ครับทุกคน there is a good deal of a good deal something good deal ตรงนี้เท่ากับ a number of ถูกไหมฮะ a number หรือว่า the number ใช่ไหม in the color of fur ก็คือ something นะฮะคีย์เวิร์ดของเราคือคำว่า color right prevailing unto being gray a tiny ตัวนี้น่าจะเป็นผิดนิดนึง tiny นะ tiny being gray เพราะฉะนั้นเช็คครับผม possible answer ของเรา dissimilarity similarity แปลว่าเหมือน dis ไม่อันถูกไหมเพราะฉะนั้น prefix ตัวนี้เท่ากับ different is that right different ก็คือ different variation ก็คือความหลากหลายใช่ป่ะแล้วก็ distinction ก็คือ different เหมือนกันทีนี้ถ้าเป็นข้อสอบที่ให้ meaning มาเท่ากันหมดเลยนะครับแสดงว่าคำตอบเนี่ย tip ของเราหรือว่า trick ก็คือว่าเราเลือกตัวที่ meaning ไม่เหมือนนะครับโอเคนะ dissimilarity equal to different distinction different คำตอบลงไปที่ C cat variation พิมพ์ C เข้ามาเลยครับ C ให้เร็วเลยนะ C อยากได้ A พิมพ์ C ครับผม move ไปที่ข้อถัดไปครับข้อ4 the article and the ตามด้วย noun นะครับ character ตัวนี้เป็น noun แสดงว่าก่อนหน้า noun เป็น adjective plus noun จริงๆแล้วเนี่ย possibility มีอยู่2 track นะครับก็คือ noun plus noun compound noun ก็ได้หรือ adjective plus noun ก็จะเป็น noun describe something นะครับ of all these movement or changes of a position indicate that they are of nervous origin nervous ก็คือ feeling นั่นเองนะครับคีย์ของเราก็คือว่าเราจับคำศัพท์คำนี้ครับ indicate ตัวนี้คือคำว่า straightforward declare นะครับ point out explain something หมายความว่า hit to the purpose เราต้องไปหาคำว่า purpose ให้เจอ purpose character หรือว่า purposeful character is that right determine personality purposeful character stay first ตัวนี้แปลว่ารวดเร็วนะครับแปลว่า resolute ไม่เกี่ยวนะครับ cross A cross C cross D dog คำตอบลงไปที่ B boy พิมพ์ B เลยครับ
ไปทวนเองนะครับเช็คกับCambridge Dictionary ได้เพราะมันยากเกินนะผ่านไปแล้ว4 ข้อ move อย่างรวดเร็วนะครับวันนี้เราเรียน passport test ก่อนนะครับเดี๋ยวไปฟัง listening นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันของ final exam นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังเบรกเนี่ยจะมาสอน tips strategy reading นะครับที่เป็น double email ให้นะครับ your real name ข้อ 5 นะ your real name if you choose to provide it will be used for giving you for your work real name word หาคำศัพท์ครับ ascription ascribe ตัวนี้เท่ากับพวกแบบwhat is that record something นะครับ acknowledgement อันนี้ยอมรับตรงๆนะ attribution แปลว่ากระจายหรือว่าแบบexpand นะครับ credit ก็คือ credit มี credit credibility ตัด choice ก่อนเลยครับไอคิดว่า A B ไม่น่าใช่นะ real name workไม่น่าใช่นะ A B ascribe หรือว่าแบบพวก acknowledge ไม่น่าใช่ใช้ context นิดนึง real name if you choose to provide it will be used for giving you ให้ you อะไรดี credibility หรือเปล่า credibility เนี่ยจะเท่ากับเหมือนแบบyour qualification and you can get a credit from your experience or qualification here but here it's just only name นะเป็นเรื่องของชื่ออย่างเดียวเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ C cat attribution นะครับทุกคนครับพิมพ์ C เข้ามาเลยC นะครับผ่านไปแล้วครึ่งทางครับไปที่ข้อ 6 you are amazed at the all of things you know which are not on blah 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 paper อันนี้ไม่ยากนะครับจับเห็นคำว่า paper เพราะฉะนั้นตัวที่ขยาย paper ตัวไหนใกล้ที่สุดตอบข้อนั้น consideration paper ไม่ค่อยเจอเนาะ consideration จะเป็นคล้ายๆกับ evaluation กับwhat is that assumption มากกว่า inspection paper inspection tool มากกว่าถูกไหม scrutiny ตัวนี้แปลว่า knowledge scrutiny knowledge และสุดท้าย examination paper สอบ final examination paper ครับพิมพ์ดีมาเลยคำตอบลงไปที่ D doc ละจบแล้วนะครับ passport test 6 ข้อผ่านไปเหลืออีก4 ข้อนะครับ The sky is blah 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 cloudless from the beginning of May till about the end of October ข้อนี้เนี่ยเป็นการ describe นะฮะก็คืออธิบายเรื่อง cloudless ก็คือน่าจะ the sky is bright let's say นะครับ continuously ถ้ามองตาม structure นะครับตัวนี้leading verb หรือว่า verb to be plus adjective ให้มาแล้วเนี่ยคือ adjective cloudless ก่อนหน้า adjective ต้องเป็น adverb is that right is something continuously cloudless frequently cloudless repeatedly cloudless แล้วก็ regularly cloudless ให้มา ly หมดเลยทีนี้เช็คนิดหนึ่งครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึง adverb of frequency นะจำได้ไหมพวก normally always repeatedly or regularly ส่วนใหญ่เราจะใช้กับ sentence ที่เป็นคนนะอย่างเช่น I normally exercise right repeatedly frequently เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยไม่ใช่คนนะฮะเป็น object เพราะฉะนั้นเราตัดตัวเขาเรียกว่า adverb of frequency ก่อน cross B cross C and then cross D คำตอบลงไปที่ A ครับ continuously cloudless พิมพ์ A เลยครับผมไม่ยากนะมีทั้งง่ายยากปนกันนะครับไปที่ 8 ครับ even though it is probably destined to be used even more extensively as a ไม่ยากครับ a and the plus noun now ถ้าเป็นคนเติม er ใช่ไหม actor actress whatever can do before the demand for it as a feeding stuff becomes equal to the supply นะครับเราไปหา noun ครับตัวไหนที่เติม er เป็น noun ครับผมไม่ยากเลยนะครับ a b c d er ข้อเดียวครับ b boy พิมพ์ b เข้ามาเลยจบนะไม่ยากข้อง่ายๆก็มีนะไม่ต้องไปวอรี่นะครับแต่ว่าทำให้ถูกมากที่สุดก็พอ
สองข้อสุดท้ายครับ9และ10มา it is something to distinguish but that give rise to polyps from those that form medical use let's say นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน่าจะ something related to biology I can say yeah so it is beneficial too ทีนี้เนี่ยคำศัพท์ที่ให้มาเนี่ยเป็น adjective หมดเลยนะฮะถ้ามองตาม structure นะครับ it is beneficial it is convenient it is advantageous แล้วก็ it is acceptable right ทีนี้เราต้องเช็คว่าสมมุตินะครับ it is easy to understand it is easy to differentiate distinguish ตัวนี้แปลว่าการแยกเราต้องการความหมายที่แปลว่า easy ใช่ไหม beneficial เท่ากับ easy หรือเปล่า convenient ตัวนี้ easy advantageous ไม่ใช่นะครับ acceptable ก็ไม่ใช่ easy คำตอบลงไปที่ B boy พิมพ์ Bเลยครับยากกว่าเวอร์ข้อสุดท้ายครับ passport test ของวันนี้ nature is a well adapted to our blank to our strength หินของเราคือคำว่า strength นะครับ keyword เพราะฉะนั้นคำตรงข้าม strength คือคำไหน what is your possible strength what is your possible weakness ถูกไหมครับชัดเลยนะครับคำตอบลงไปที่ weakness ทุกคนพิมพ์ cat ครับผมทีนี้แต่ละข้อเนี่ยความหมายใกล้กันมากเช่น infragile right infragile กับ vulnerability เนี่ยความหมาย on air เหมือนกันนะครับแต่ range ของคำศัพท์มันไม่เท่ากับ strength นั่นเองอาจจะเป็นแบบมันจะมีระดับของคำศัพท์นะฮะเช่นแบบ C1 C2 อะไรของมันไปนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยตรงที่สุดก็คือ weakness instability แปลว่าความไม่แน่นอนครับผมเคลียร์นะพิมพ์ C มาเลยเคลียร์ไหมเอ่ยเคลียร์ให้พิมพ์คำว่า fantastic ครับผมวันนี้ fantastic นิดหนึ่งดีมาก fantastic เข้ามาให้ครบเลยนะครับหน้าที่ของเรานะครับไม่มีอะไรมาก week หน้าเจอกัน passport test 30 นาทีแรกนะครับ stand by นิดหนึ่งสัก5 นาทีถึง10 นาทีนะครับเพราะว่าจะทำกันในGoogle Form นะครับใครที่ไม่ทันนะครับมี answer key ให้ไปไล่เทียบนะครับแต่ละข้อทำไมตอบข้อไหนถ้าไม่ชัวร์นะครับให้ไปเช็คกับ Cambridge Dictionary เพราะคำศัพท์มันเวอร์นะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไป recall นะ review ก่อน recall คือจำให้ได้แล้วก็ remember เพื่อทำข้อสอบนะครับ clear fantastic เข้ามาเลย that's it จบสำหรับ passport test ไม่มีแล้วไปทำข้อสอบ listening ครับทุกคนพาร์ทนี้นะครับเป็นทรงของfinal exam นั่นแหละนะครับเราจะสอบ final กันวันที่13นะ13ถ้าไม่ติดอะไรก็สอบตามวันเวลาที่เราเรียนนี่แหละช่วงบ่ายนะครับโอเคไปฟังดีกว่า1. Directions. In part 1 of the test, you will be shown 6 photographs and hear 4 statements about each photograph. The statements will be marked A, B, C, and D. All statements will be spoken only once and not written down. For each photograph, choose the statement that accurately describes what can be seen in the photograph. Look at a sample photograph. Listen to the 4 statements. A. The ship is very modern. B. Passengers are boarding the ship. C. Palm trees are planted along the waterfront. D. People are having a party on a boat. Statement C. Palm trees are planted along the waterfront. Is the most accurate description of what can be seen in the photograph. Therefore, you should mark your answer choice C. This part will now start with question 1. Select your answers as you listen. Number 1. Look at the picture marked number 1 in your test book. A.
The plane is docked at the airport. B. There is luggage being put onto the plane. C. There are many people boarding the plane. D. There are maintenance workers fixing the plane. Number 2. Look at the picture marked number 2 in your test book. A. The woman is drinking a cup of coffee. B. The woman is listening to music. C. The woman is talking on her cell phone. D. The woman is looking at the newspaper. Number 3. Look at the picture marked number 3 in your test book. A. She is fixing the wheel on her bike. B. She is changing the tire on her car. C. She is putting oil into her car. D. She is standing behind the windmill. Number 4. Look at the picture marked number 4 in your test book. A. They are very close to the chairlift. B. They are making snow. C. The people are skiing down the mountain. D. All of the skiers are wearing helmets. Number 5. Look at the picture marked number 5 in your test book. A. The people are drinking glasses of juice. B. She is giving a presentation about September's sales figures. C. All of the women are sitting down. D. One of the women is giving a business presentation on a whiteboard. Number 6. Look at the picture marked number 6 in your test book. A. The men are adjusting headsets. B. The women are wearing headsets. C. The men are using a mouse with a laptop. D. The women are talking to each other. Part 2. Directions. In Part 2 of the test, you will listen to 25 questions, each followed by 3 potential responses. The responses will be marked A, B, and C. All questions and responses will be spoken only once and not written down. For each question, choose the response that accurately answers it. This part will now start with question 7. Select your answers as you listen. Now let us begin with question number 7. Number 7. Where should I put the extra extension cords? A. In the top drawer. B. The deadline is strict. C. After today's meeting. Number 8. How often should the windows be washed? A. Please pass me my glasses. B. At least twice a year. C. Friday, March 3rd. Number 9. I'd be happy to make you dinner. A. Thanks, but let's go out. B. At most $50. C. It was wonderful. Number 10. Which shoes fit you best? A. He's physically fit. B. Make sure to tie them tight. C. The striped ones. Number 11. Is this the theater box office? A. The head office is in Chicago. B. Yes, you can buy tickets here. C. The play was impressive.
Number 12. Where is the entrance to the parking garage? A, It's $10 per hour. B, Take a right turn up ahead. C, The entrance exam was difficult. Number 13. Do you have the key to the meeting room or should I ask someone else? A, the meeting will last over an hour. B, I think I have it in my desk. C, it's a key factor. Number 14. Did Mark submit a proposal yet? A, Yes, he's in charge of waste disposal. B, Print it double-sided. C, No, he is still working on it. Number 15. Would you please help Janet move that table? A, Where should we put it? B, Yes, she made a great impression. C, On the third floor. Number 16. What style of dress do you want to buy? A, in the dressing room. B, I like to try this on. C, something appropriate for summer. Number 17. When is the new department store scheduled to open? A, In time for Christmas. B, I never opened it. C, Yes, you can use a shopping cart. Number 18. The advertisement has been effective, hasn't it? A, no, it was an internet advertisement. B, yes, sales have increased. C, turn on the television. Number 19. How can I help out? A, I was inside the room. B, It was helpful. C, You could wash the dishes. Number 20. Why hasn't the delivery person come all this week? A, I heard he was sick. B, no, I read it in the newspaper. C, I think it's $5. Number 21. I don't expect to be able to finish this work in time. A, A finished product. B, Maybe you should ask for help. C, We should inspect the equipment. Number 22. Shall we ship this package at an express or normal rate? A, it's not an urgent shipment. B, it was a very large ship. C, due to the high unemployment rate. Number 23. Why don't you buy a new suit for the presentation? A, did you win the award? B, I'll follow your advice. C, it'll suit your company's needs. Number 24. Where can I call a taxi? A, At the intersection over there. B, Today at 3 p.m. C, No, there is no tax on this. Number 25. We had dinner at the new Italian restaurant last night. A, You will have a good time. B, Yes, he's a chef from Milan. C,
I still haven't been there. Number 26. The merger hasn't been finalized yet, has it? A. They exceeded the initial sales forecast. B. No, but it will be soon. C. I'll return it by the end of the day. Number 27. Who reserved the convention center? A. It is located near a subway station. B. She deserved the award. C. An election candidate. Number 28. Don't you need to get to the airport at least 3 hours early? A. I need a few hours to read it. B. No, that's unnecessary. C. She lost her boarding pass. Number 29. Why don't we take a tour of the house? A. No, I already saw this exhibit. B. Sure, I'd like to take a look too, C. because the tenant will be moving out soon. Number 30. How long has this company been in business? A. It was founded in 1958. B. The meeting is at 5 o'clock. C. It's around 5 meters, I guess. Number 31. Jonathan knows the sales figures. A. Enter the figures in the spreadsheet. B. Is he in the office now? C. I can't figure out what's going on. Part 3. Directions. In Part 3 of the test, you will listen to 13 conversations. Every conversation will be followed by 3 questions about it. Each question will have 4 answer choices, marked A, B, C, and D. Each conversation will be spoken only once and not written out. For each question, choose the answer choice that accurately answers it. Questions 32 through 34 refer to the following conversation. Miss Potter, the package that you sent to the advertising agency in Tokyo was returned today. It seems that you sent it to the wrong address. Actually, I received an email from the Tokyo office today informing me that they relocated their office yesterday. I wish they had told me earlier. Well, that's unfortunate. It seemed unfair that you had to pay for the postage. It must have been expensive to send such a large package. Yes, it was. I'm going to request that the company in Tokyo pay me back. Number 32. What are the speakers discussing? Number 33. What problem does the woman mention? Number 34. What does the woman say she will do? Questions 35 through 37 refer to the following conversation. This is Mike Judge, your host for the morning news here at QQBC 99.5. Today our guest is business leader Karen Chambers. She recently opened a chain of health food stores across the state. How did you get the idea, Miss Chambers? Well, I majored in food and nutrition and I minored in business administration. So my goal was to utilize what I learned in college to open a successful company. Ah, I see. What factor do you think has contributed most to the success of your chain of stores? I think it's due to the recent trend of people showing enormous interest in health and fitness. Number 35. Who most likely is the woman?
Number 36. What did the woman want to do? Number 37. According to the woman, what is the main reason for her success? Questions 38 through 40 refer to the following conversation. Hello, I'm here because I'm interested in buying an instrument. My son just turned 7 years old today, and I thought it would be a great birthday present. Could you give me some advice on what to buy? Well, I usually suggest that children start by learning the piano. String instruments such as guitars or violins can be difficult for children to hold. On the other hand, a piano is fine for children as they can learn musical principles easily. I see. However, do you think my son is too young to begin learning an instrument? Not at all. Actually, children can learn as young as 3 years old. Here is a pamphlet that will give you some information about the lessons for children that we offer. Number 38. Where most likely are the speakers? Number 39. What does the woman suggest doing? Number 40. What does the woman give the man? Questions 41 through 43 refer to the following conversation. Steve, did you notice that this month there was a slight decrease in the number of viewers for our show? I'm worried our new host, Jim Cruz, isn't very popular with viewers. I know. I was expecting a lot more viewers. I think we need to spend more money on advertising. I see. Maybe a lot of people are just unaware of the show. I'll get in touch with an advertising agency right away. Thanks. Tell me if you need any assistance. Number 41. Who most likely are the speakers? Number 42. According to the woman, what is the reason for the problem? Number 43. What solution does the man suggest? Questions 44 through 46 refer to the following conversation. Good morning, Miss Spencer. Why did you come to work particularly early today? Usually I'm the only one here at this time. Well, I have to leave work early today in order to attend my sister's wedding, so I came in early. By the way, do you think you could do me a favor? Sure, I'd be happy to. What seems to be the problem? The stapler ran out of staples. Do you think you could bring me some more from the supply closet on the second floor? I have something to do right now. Number 44. What does the man ask about? Number 45. What will the woman do after work? Number 46. What will the man probably do next? Questions 47 through 49 refer to the following conversation. Marcus, have you finished designing the layout for our new online clothing store? I'm really excited to start selling our clothes online as well as at the offline store. Can I see the website? Sure, but there are still a few changes I would like to make. I'm worried that some customers might get confused while navigating the website. I think I need to simplify the interface more. What do you think? Actually, I like it the way it is. I don't think it's too confusing. However, I think we need to add more photographs of the products. If customers can't see exactly how the products look, they might be discouraged from making a purchase online. Number 47. Where do the speakers work?
Number 48. What does the man want to do with the website? Number 49. What does the woman suggest doing? Questions 50 through 52 refer to the following conversation. Hi, Sarah. I'm making plans for the next business conference in the summer. What venues would you recommend? I think Highwind Hotel has great conference rooms and all the necessary equipment you might need. I've planned seminars as well as weddings there, and they always do a great job. All right. I'll give them a call and reserve their spaces today. Did you release a newsletter about it yet? No, I just want to confirm the venues first, and then we'll start sending out emails and newsletters. Great. Let me know if you need any help. Thanks. In fact, can you take a look at a draft I'm working on? I'd like your opinion on it. Number 50. What does the man talk about? Number 51. What does the woman mention about the venue? Number 52. What does the woman offer to do? Questions 53 through 55 refer to the following conversation. Excuse me, Mrs. Stevenson. Do you have a minute to discuss the new contract you offered me? Actually, I'm on my way to appointment. Is there a problem with the contract? Actually, there is. The vacation time is much lower on the new contract, and I had planned a trip to Europe this summer. I see. Have you already paid for your flights and accommodation? Yes, I have. I had been planning it for months. It is a large amount of money. I see. I'm sure we can work it out. I think I can extend your old contract until after your vacation. I don't want you to lose your money. Come to my office at around 3 p.m. today, and we will try to work something out. Number 53. What are the speakers mainly discussing? Number 54. What does the woman mean when she says, I'm on my way to appointment? Number 55. What does the woman want to know? Questions 56 through 58 refer to the following conversation. Hi, Beth. Do you like amusement parks? Yeah, I really like them. Some of us from the accounting department are going to Dreamworld on Saturday for a team bonding day. Oh, really? I've never been there before. I had some plans this Saturday, but I can easily change them. What time were you thinking of going? We should meet around 10 a.m. at Central Station. It'll be much easier to take the subway because it's hard to find parking at the amusement park. Okay, sounds good. I will book all of the tickets on my credit card online so we don't have to wait in the line. Number 56. What does the man imply when he says, Some of us from the accounting department are going to Dreamworld on Saturday for a team bonding day. Number 57. What does the woman say about her plans? Number 58. What does the woman offer to do? Questions 59 through 61 refer to the following conversation with three speakers. Are you guys ready? We need to leave shortly because the show starts in an hour. The traffic will be very busy. Yeah, we better go soon. I'm so excited. I've never seen a Broadway show before. I'll call John and see if he is ready to go or not. Tell him I can pick him up with my car on the way there.
Otherwise, he has to take the subway, and that will take a long time. Yeah, you're right. I will text him and let him know we are on the way. Do not text him. I will just call him now and let him know. Oh, and Judy, I will give you some money for parking because it is quite expensive at the theater. Number 59. Where are the speakers planning to go? Number 60. What does the woman offer to do? Number 61. What does the man offer to give to the woman? Questions 62 through 64 refer to the following conversation and gift card. Okay, the body wash set on special today is $68. Do you have a customer loyalty card? I have a discount coupon I want to use while it's still valid. It's in my bag. Here it is. Okay. It's not registering on the computer. Let me try to figure this out. Wait a minute. Oh, I see what the problem is. I don't have enough items. Let me get more things, and I will be right back. No problem. I will hold this stuff at the counter for you while you take a look. Number 62. What does the woman ask? Number 63. Look at the graphic. Why is the gift card rejected? Number 64. What does the woman offer to do? Questions 65 through 67 refer to the following conversation and chart. Did you hear about the network closures next week? Mr. Bronson got the email about this yesterday. They need to upgrade our network so we can update our software next month. Oh, okay. But why would they put the second floor offline at 1 o'clock? They are usually so busy during that period. I don't understand why they would schedule it like that. They should do it on their lunch break. Good point. You should go to talk to the manager. I'm sure he will agree with you, and then he can get the schedule changed. Yeah, I will. I think I better tell him now so we can arrange it. Number 65. What is happening next month? Number 66. Look at the graphic. Which department is on the second floor? Number 67. What does the man suggest the woman do? Questions 68 through 70 refer to the following conversation and chart. Hello, I'm traveling to Barcelona, Spain on business next month. I'd like to use my mileage points to upgrade my seat. Of course. Can you please tell me your Gen Air membership number? Okay, it's JA388739. Give me a minute as I bring up your information. Oh, I'm sorry. You don't have enough points to upgrade for this trip. Oh, that's too bad. How many points do I need? About 20,000 more points. You should have enough to upgrade after your trip to Spain, however. Oh, that's so disappointing. I'll have to come to terms with waiting another few months before that upgrade then. Number 68. Why does the woman call? Number 69. Look at the graphic. How many points does the woman currently have? Number 70. What does the man ask the woman to tell him? Part 4. Directions. In part 4 of the test,
you will listen to 10 talks. Every talk will be followed by 3 questions about it. Each question will have 4 answer choices, marked A, B, C, and D. Each talk will be spoken only once and not written out. For each question, choose the answer choice that accurately answers it. Questions 71 through 73 refer to the following telephone message. Hello, my name is Rick Dunn. I was in your store today, and I'm worried I may have left my wallet there. Earlier today, I was in the home furniture section looking at some couches. I think my wallet may have slipped out of my pocket while sitting on one of the couches. If you could please look for it, I would really appreciate it. I'd like to stop by your store when you open it at 9 a.m. tomorrow. I hope you have good news for me. My phone number is 023-555-6541. Thank you in advance. Number 71. Who is the message probably for? Number 72. According to the speaker, when does he think he lost his wallet? Number 73. What does the speaker plan to do? Questions 74 through 76 refer to the following instructions. Welcome to the Gold Museum of Ancient Artifacts. I'll be your guide today for the Ancient Egypt exhibit. The majority of the artifacts you will see today are being put on public display for the first time. In particular, this exhibit features the everyday objects used by ancient Egyptian people. These items include jewelry, pots, and kitchen utensils. After this tour, you can purchase a book in our gift shop that includes photographs of the artifacts with more detailed background information explaining their origins. Number 74. Who most likely is the speaker? Number 75. What is mentioned about the exhibit? Number 76. According to the speaker, how can listeners receive more information? Questions 77 through 79 refer to the following announcement. Attention passengers. Our arrival in Chicago is expected to be somewhat behind schedule. Due to the heavy snowfall, our bus driver must use appropriate caution and drive at a slower speed. Therefore, we will probably be arriving an hour later than our scheduled arrival time, which was 5 p.m. Although these circumstances are out of our control, we do apologize for any inconvenience it may cause you. We'd like to remind passengers that this bus offers a free Wi-Fi connection. This is just one of the amenities that make riding with us more comfortable than with our competitors. Number 77. What has caused the problem? Number 78. According to the speaker, when is the bus scheduled to arrive at the destination? Number 79. What does the bus provide to passengers? Questions 80 through 82 refer to the following radio broadcast. Good afternoon, dedicated listeners. You're listening to the weekly broadcast of World Table, the program that explores culinary traditions from all around the world. On today's show, our guest is Cindy Mills, a renowned documentary producer. Miss Mills is going to speak about her new documentary, Food and Life of China. She produced the documentary while visiting traditional Chinese restaurants and interviewing chefs and restaurant patrons. If you visit the website at www.tmostation.com, you can view a trailer for the documentary.
Number 80. Who is being introduced? Number 81. What is the documentary about? Number 82. According to the speaker, what can listeners find on the website? Questions 83 through 85 refer to the following excerpt from a meeting. Great news, everybody. Quarterly profits are up 23%. The introduction of our new range of body washes has exceeded all of our expectations. Our other products have continued to sell well, particularly our facial creams and hand creams. Last month, our products were featured in En Vogue magazine, and they had a 3-page story on the quality of our manufacturing process. This must have helped with our sales increase. We're expecting more media exposure in the following months and the release of several new products. How about that? I'm proud of all the work you have put into this quarter. Let's keep it up. Number 83. What type of products are being discussed? Number 84. According to the speaker, what happened last month? Number 85. What does the woman mean when she says, How about that? Questions 86 through 88 refer to the following announcement. Hello, everyone. I'd like to announce a few changes in our procedure that are designed to save us money. Firstly, we will no longer be sending statements to clients through the post. We'll be using email to send monthly statements. It is a simple procedure, and when the software is installed, I don't think you will need any training. The system is very straightforward. We are also renting out the catering room and installing some refrigerators in the cafeteria, so you will have to start bringing your own lunches to work. Number 86. According to the speaker, why are changes being made? Number 87. What does the speaker imply when he says, when the software is installed, I don't think you will need any training. Number 88. What does the speaker tell the listeners they will have to start bringing to work? Questions 89 through 91 refer to the following telephone message. Hi, Julia. This is Frank Walton from Human Resources. We need to post an ad this week for a new dental assistant. A colleague told me you are really good at making job application ads. Have you seen the criteria for the dental assistant position? This is my first time recruiting new staff, so I'm a little unfamiliar with some of the questions. I would really appreciate it if you could come by my office today and teach me the criteria. Thanks. Number 89. What position is being advertised? Number 90. What does the man imply when he asks, have you seen the criteria for the dental assistant position? Number 91. Why does the man want to meet the woman? Questions 92 through 94 refer to the following telephone message and chart. Hi, this message is for Ronald Benson. My name is Stuart Lawson, the manager at Rosewood Printing Company. We just received an online order from you for 2,000 wedding invitations with lace and gold fabric wrappings. I'm calling just to confirm your order is for 2,000 invitations and not 200. It is unusual to get such a large order, so I just want to make sure it is correct. Please call me back to confirm when you have a chance.
We will not proceed with the order until you confirm. Also, if you're planning such a large event, we have an excellent planner in the office named Schubert Mendez. If you want to speak with him, just ask for extension 12 when you call to confirm. I will make sure he gives you a free consultation. Number 92. Who most likely is the speaker? Number 93. Why most likely is the speaker calling? Number 94. Look at the graphic. Who can give the listener planning advice? Questions 95 through 97 refer to the following radio broadcast and chart. Hi, everybody. This is The Late Chef with Joey Denton on Freenet Radio. Today, we have George Farrelly in the studio to talk about his hit new album, which has been #1 on the charts for 6 weeks. Earlier today, George was telling me how his album was heavily influenced by his recent move to London and the growing rock and roll scene there. You can definitely hear the British influence in the title track, Frankly Speaking. Coming up next, we will discuss George's up-and-coming marriage to his longtime girlfriend, Cindy Pullman. Thanks for joining us today, George. Number 95. Look at the graphic. What is the name of the guest's new album? Number 96. What does the speaker say influences the guest's music? Number 97. What will the guest most likely do next? Questions 98 through 100 refer to the following introduction and chart. Hi, everybody. Welcome to the retirement celebration of our longtime president, Mr. John. Mr. John has served as president for the last 22 years and has helped build our business from its humble beginnings to a Fortune 500 company. It's a pleasure to host this special event in the famous Gloria Westwood Ballroom. I consider it an indication of the success we have experienced. My name is Bob Hopkins, and I've worked for Mr. John for over 20 years. I consider him to be one of the most talented, honest, and hardworking people I know, and I feel privileged to call him my friend. So with no further ado, please put your hands together for Mr. John. Number 98. Look at the graphic. What floor are they on? Number 99. What is the reason for the celebration? Number 100. Who is Mr. Hopkins? By เบรกดีกว่าครับกดเข้ามาเลยนะครับ10 นาทีกด1 15 นาทีกด2กด1ไว้กด2ดีตอนนี้กี่โมงแล้วป๊าดงั้นไปเบรกนะครับ33 45แล้วกันครับผม
มาครับทุกคนใครพร้อมเรียน reading บ้างนะครับเรารีบเรียนดีกว่านะครับสักบ่ายสามครึ่งแล้ว พร้อมเรียนกด1ขึ้นมาก่อนครับกด1ขึ้นมาเลยนะดีมากโอเคนะครับรีบเรียนเลยนะครับก็สำหรับreading comprehension นะครับหรือว่า reading test ที่เราจะเจอกันเนี่ยก็จะเป็น double email นะครับก็คือจะมีตัว reading ให้มาก่อนแล้วก็มีตัว email reply นะครับซึ่งก็จะ vary ไปตาม context นะเพราะฉะนั้นข้อสอบที่เราจะสอบเนี่ยมีทั้งหมด75ข้อนะครับใช้เวลาสอบกี่ชั่วโมง3ชั่วโมงนะเต็มที่เลยไปครับพร้อมนะเริ่มครับผมทีนี้จับคีย์เวิร์ดก่อนเลยครับ skim scan whatever ลองไล่ดูครับ driving to the future driving to the future พูดง่ายๆคือเป็น future driving ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคีย์เวิร์ดของเราคือคำว่า driving ลองพิมพ์คำว่า driving ให้หน่อยสิพิมพ์เลยนะครับ driving นะครับอันนี้เป็นการใครที่อ่านช้าเนี่ยพยายามจับคีย์เวิร์ดให้ดีนิดหนึ่งนะครับวิธีการก็คือว่าพอเราอ่าน reading เนี่ยมันจะเยอะๆตาลายๆนิดหนึ่งนะครับคอนเซปต์ก็คือว่าให้เราล็อกทีละ paragraph ทำความเข้าใจก่อนนะครับแล้วค่อย move นะฮะจาก1ไป2จาก2ไป3อะไรประมาณนี้แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องจับ main idea หรือว่าคีย์เวิร์ดให้เป็นนั่นเองนะครับลองไล่เช็คนะ with energy prices around the world hitting all-time highs and lows, right? More and more consumers are welcoming to the advent of electric car. นะครับ driving to the future ตัวนี้เนี่ยคือการพูดถึง electric car. Is that right? คีย์เวิร์ดคำต่อไปครับพิมพ์คำว่า electric car นะครับพิมพ์ตามเลยนะครับเราจะได้แบบอ่านเร็วขึ้นแล้วก็เข้าใจคอนเซ็ปต์มากขึ้น They believe that using the electric car will soon become a trend. However, many other people doubt the practicality and efficiency of electric car. They keep pointing out that it has to be recharged regularly. Besides, it is not as good looking as ordinary cars. And above all, it still causes pollution. Despite such criticism, fans and electric car believe that these problems can be solved. They insist that with more investment and technology involved, all aspects of electric car can be greatly improved. ทีนี้จาก paragraph ที่1ไป paragraph ที่2นะครับเราลองดูเทรนด์นะครับว่ามันเป็น positive หรือ negative ครับผมลองไล่เช็คใครที่คิดว่าเป็น positive ให้พิมพ์ positive ใครที่คิดว่าเป็น negative ให้พิมพ์คำว่า negative เข้ามาครับ positive หรือ negative ดีนะ optimistic ถ้าสังเกตแล้วเนี่ยครับพูดถึง electric car นะครับอาจจะมี criticism นิดหน่อยนะฮะสงสัย practicality ให้ชัดทุกวันหรือเปล่าit's not looking good หรือว่า pollution แต่ว่าถ้าสังเกตจากตรงนี้เนี่ย all aspect car can be greatly improved แสดงว่าเป็น text เป็นไงฮะ positive one ทุกคนพิมพ์ positive ให้หน่อยครับ positive โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่เราจับคีย์เวิร์ดแล้วเนี่ยต้องจับเซนส์ให้ได้ก่อนนะครับว่าเป็นบวกหรือเป็นลบหรือเป็นกลางนะ optimistic predict that within 20 years there will be more electricity and gas powered car on the road. If so, we can look forward to consuming less of the world oil supply while still enjoying the freedom and convenience of driving. พูดง่ายๆคือมีการใช้ electric car แทน gas power นะครับประมาณนี้พอได้นะไม่ยากครับตัวนี้ข้อสอบ final ไม่น่ามีปัญหา
ทำต่อครับไปดู memorandum หรือว่าเป็นอีเมลที่เขาส่งให้ skim scan นิดนึงนะ to Nicholas from Raymond subject meeting for future taxi fleet purchases ทีนี้คีย์ของเราก็คือว่า meeting on future taxi purchase สรุปก็คือเขาต้องการซื้อแท็กซี่ใช่ไหมพิมพ์ว่าแท็กซี่เลยครับ taxi purchase โอเคนะแท็กซี่มาเลยแท็กซี่ I just read another article on the electric car. An entire fleet of taxi uses gasoline powered combustion engines. ก็อ่านไปนะครับ With the electric car, perhaps we can reduce our costs and help the environment. แสดงว่าตัว electric car เนี่ยเป็นไงช่วยในแง่ของ save cost แล้วก็environment นะครับเพราะฉะนั้นเราพิมพ์ว่า save cost ก่อนครับถูกป่ะ save cost แล้วก็เป็นมิตรกับ environment ทุกคนพิมพ์ตามนะอันนี้ต้องคีย์เวิร์ดนะครับเผื่อใครไม่ทันนะตามนี้เลยนะ save cost แล้วก็ environment. Accordingly, I'm calling for a meeting for the executive board at 9 a.m. September. I'd like you to your staff prepare paper to be sent out about members about a week before a meeting. And also, I would like you to prepare a 20-minute PowerPoint presentation to highlight the statistic. Paragraph ที่2นี้เป็น action plan เขาขอให้ทำอะไรบ้างครับ prepare paper ใช่ป่ะ paper กับ presentation เราพิมพ์คำว่า paper ก่อนครับแล้วก็ presentation นะครับนะ2ตัวนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นการบอกเฉยๆว่าขอนัดประชุมนะครับในแง่ของการ purchase taxi ตัวที่2เนี่ยขอให้ staff ที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ยทำอะไรครับ prepare paper กับเตรียม PowerPoint ให้หน่อยนะฮะเพื่อดู stat แล้วก็ tell Diego Rich to spare few clerks to keep your hand. We need to keep on top of developments and maybe save a company a lot of money in the future. ในที่นี้คือต้องการเป็นที่หนึ่งนั่นเองนะครับแสดงว่าคนเขียนเนี่ยเขามี vision ไหม Yes or no นะเรย์มอนด์คนนี้เนี่ยต้องเป็นstrategic planning นิดหนึ่งถูกไหมฮะมีหรือไม่มีให้พิมพ์ yes กับ no ครับผม yes or no yes or no yes เนี่ยพิมพ์ตาม yes เข้ามาเลยพูดง่ายๆคือคนเขียนตัวนี้เนี่ยต้องเป็นถ้าเป็นให้นึกง่ายๆอย่างนี้พอเป็น memorandum เนี่ยคนที่เป็น boss นะครับหรือว่า manager team executive ทุกคนนะครับจะเป็นคนเขียนหรือว่า notice ตัวนี้ให้นึกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตัวอีเมลที่เราจะอ่านนะครับในเชิงของ TOEIC หรือ business context เนี่ยจะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่ายังไงหมายถึงว่าเป็นคนเขียนที่อยู่ใน position ใหญ่ๆนั่นเองนะครับไล่เช็คนะครับ What will happen as a result increase investment on the electric car industry อันนี้เช็ค comprehension ง่ายๆครับผม draw more criticism วิธีการเช็คข้อสอบประมาณนี้นะให้เราติ๊ก yes or no นะฮะแล้วเช็คทีละข้อเลย A B C D แล้วก็เช็คว่ามันเป็น yes หรือ no yes หรือ no แค่นั้นเอง draw more criticism มีแต่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้แล้วก็ improve ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ no ถูกไหม investor got rich quickly rich ได้ไหม rich ตัวนี้ keyword ไม่ได้พูดถึงนะครับ car can be greatly improved อันนี้น่าจะใช่นะ technology became easier อันนี้ใช้ electricity กับ technology เข้ามาช่วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ C พิมพ์ C ครับ C เลยนะ C พิมพ์แล้วได้ A นะครับพิมพ์ C นะเพราะเราต้องตอบให้ถูกนะครับรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่ worry แต่ว่าขอให้ได้คะแนนนะครับ
In the article the word advent นะ advent ตัวนี้คือ creative หรือว่า creation at the closest meaning to a departure arrival discovery science ตัดใช้ครับ departure ไม่ใช่ arrival ก็ไม่ใช่นะครับ discovery ใช่ละนะ science ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตอบ C พิมพ์ C ครับ C มาเลย2 ข้อผ่านไปนะครับปกติแล้วเนี่ยข้อสอบเนี่ยถ้าเป็น double email เนี่ยมันจะมี5 ข้อติดกันนะครับ2 ข้อแรกเนี่ยจะอยู่ในตัว reading หรือ email ตัวที่1นะครับแล้วก็3 ข้อสุดท้ายเนี่ยจะเป็น relationship between A and B นะเพราะฉะนั้นไล่เช็คเลยนะครับไปที่ข้อ8ครับ while a meeting being called อันนี้คืออยู่ที่อีเมลตัวที่2ใช่ไหม purchase a new fleet of gasoline powered car purchase หรือเปล่าครับเขาพูดถึง purchase electricity ไม่ได้พูดถึง gasoline ติ๊กถูกหรือว่าผิดนะครับตัวนี้ no นะ develop a new type of electric car พูดถึง develop ไหมครับ call for a meeting to see a possible นะครับ solution เฉยๆ design new type of fuel for a combustion engine design ไหมไม่น่าใช่ cross A cross B cross D cross C คำตอบลงไปที่ D ครับผมก็คือ explore possible saving using different types of car that's it แค่นั้นดีครับเลยต่อนะครับ who most likely is Raymond คือใครไล่เช็คนะครับวิธีการเช็คก็คือว่าใครเป็นคนเขียน skim scan ต้องมาถูกไหมเราต้องจำไม่ได้นะส่งไปให้ Nicholas คนเขียนคือ Raymond เมื่อกี้คือวิเคราะห์ไปแล้วว่าเขาเป็นคนที่มี vision เพราะฉะนั้นต้องอยู่ใน position ใหญ่ๆครับผม taxi driver cross assistant George cross president taxi company ติ๊กถูกนะแล้วก็ taxi passenger คำตอบลงไปที่ C cat พิมพ์ตามครับสุดท้ายนะครับ action plan ของตัวอีเมลนะ What is Nicholas ought to do? A. Prepare for handout and presentation. B. Boy call an executive board meeting. And then C. Cat redesign taxi for the fleet. แล้วก็ place an order for a new taxi. Nicholas คือคนที่ต้องเตรียมเอกสารใช่ปะ handout กับ presentation เป็นคำตอบครับพิมพ์ A มาเลยเคลียร์ไหมเคลียร์ให้พิมพ์คำว่าอะไรเด็ก perfect แล้วกัน perfect ต้องมาครับperfecto อีกสัก passage หนึ่งนะครับเพื่อ prepare final นะperfect เข้ามากัน perfect ขอ double email แล้วกันนะครับที่เหลือไปฝึกทำเองได้move ไปที่ Q2 เลยนะครับให้เวลา timing 1 นาทีครับอ่านให้เสร็จภายใน1 นาทีนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
มาเลยนะครับใครอ่านเสร็จแล้วนะครับ congratulations เลยนะครับทีนี้เนี่ยทำไมต้องทำวิ่ง1 นาทีนะครับคีย์ก็คือว่าพอเราอ่านแล้วเนี่ย pace ของการอ่านนะสำหรับ fast reader นะ fast reader หมายความว่าเราต้องอ่านให้เสร็จนะครับทุกอย่างภายใน1 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอ่านช้าไม่เป็นไรนะครับก็คือให้เช็คตัวเองจะดีที่สุดนะครับไล่เช็คเลยนะครับว่า Earth Life is an international something internationality แป๊บหนึ่งนะครับหาไม่เจอ1 2โอเคดีทีนี้ Earth Life ตัวนี้นะครับถ้าสังเกตแล้วเนี่ยมีแค่2 paragraph นะครับก็ล็อก paragraph ก่อนเลยนะครับแล้วก็เช็ค main idea นะ Earth Life is an international non-profit agency dedicated to the preservation of the natural habitat and the animals that rely on them คีย์เวิร์ดของเราคือ preservation พิมพ์ตามเลยครับ preservationนะ alright ได้แล้วนะครับ with offices of over 20 new countries Earth Life is one of the leading organizations in the fight to preserve our world precious resources ก็พูดถึง NY เนาะ since 2021 Earth Life has worked with non-profit groups is that right world leaders in politics business in industry and government organizations like the United Nations to change the way people think about conservation ภาพรวมของตัวแรกเนี่ยเป็นการ offer information require ต่างๆนะครับให้เรานึกถึง sense นิดหนึ่งนะครับจำไปนิดหนึ่งนะทิปในการอ่าน reading เนี่ยสมมติว่าตัว sense เนี่ยมันเป็น negative นะครับส่วนใหญ่จะเกิดในลักษณะของ problemsต้องการพูดถึง problem sense ก็จะอยู่ในรูปแบบของ negative แต่ถ้าเกิดว่า positive เนี่ยจะเป็น something happen นะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยตัว creation หรือว่า taxi หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นตัวใหม่เกิดขึ้นกับบริษัทก็เป็น positive ถ้าเป็น offer นะครับ info ทั่วไปเนี่ยเราจะถือว่าเป็น neutral หรือว่าให้ความหมายกลางๆนะครับเพราะฉะนั้นเซนส์ของ paragraph ที่1เนี่ยจะถือว่าเป็น neutral ให้เราพิมพ์คำว่า neutral ครับผมนะพิมพ์ตามเลยครับพิมพ์ตามเลยนะโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเรานอกจากถ้าเราจับคีย์เวิร์ดแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า writer purpose คืออะไรนะครับหรือว่า at ที่ให้มาเนี่ยเป็นบวกเป็นลบหรือว่าเป็นกลางนะครับ as a part of mission Earth Life offers a number of courses for interested individuals and a group of a level of a range of topics related to ecology, biology, green living, university symposia, and government conferences. อันนี้ก็ยังเป็นดีเทลเหมือนเดิมเลยนะครับว่ามีการoffer topic relate กับ environment นะครับสังเกตว่าตัวที่คำศัพท์ใหม่นะครับถ้าเราทราบคำศัพท์ปุ๊บเนี่ยเราไปทำคำศัพท์ก่อนนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเช็ค synonym ซึ่งเรียนกันทุกวีคอยู่แล้ว synonym นะครับเราได้คำศัพท์มากพอนะอย่างเช่นถ้าใครรู้ว่า symposia แปลว่าอะไรเนี่ยให้ไปทำข้อสอบตัวที่เช็คคำศัพท์ก่อนเลยจะได้เร็วขึ้น In the interest of spreading the important message about our planet Earth Life can customize ตัวนี้แปลว่าอะไรครับ personalize หรือว่า adapt นะ a presentation to specific need of any group if your organization is interested in having Earth Life show up show up ครับ phrasal verb ตัวนี้แปลว่า present แสดงว่าเขาขอสมมุติว่าเราต้องการ guest speaker หรือว่าคนที่จะไปทำ present public speaking เนี่ยก็ทำได้ at your next event please call your local Earth Life office or visit us at the web blah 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 อันนี้คือเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับพูดง่ายๆคือทั้ง2 paragraph เนี่ยเป็นการพูดถึง info เราพิมพ์คำว่า info เข้ามานะครับถึงคอนเซปต์นิดนึงก็เป็น ad ทั่วไปนะไปดูเมลต่อครับผมทีนี้มีคนส่งเมลไปให้นะครับส่งมาจากไหน from
สักอย่างอ่านว่าไงไม่แน่ใจนะ school เป็นโรงเรียนนะ Santa Cruz สักทีหนึ่งส่งไปให้ public relation นะครับจากแอดเมื่อกี้โอเคลองไล่เช็คนะครับ Hello my name is Luz Cancelo I am a science teacher Santa Cruz High School in El Paso Mexico เขามาจากเม็กซิโกนะเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ We are arranging a special science fair for Earth Day this year at the school. I'm currently in the process of organizing guest speaker อันนี้คีย์เวิร์ดนะครับขออะไรครับขอ guest speaker ทุกคนพิมพ์คำว่า guest speaker ให้หน่อยครับต้องพิมพ์นะเพราะว่ามันเป็นคีย์เวิร์ดเขาขออะไรนะครับปกติแล้วเนี่ยเปิด introduction หรือว่า mail ที่เราจะเขียนส่งไปให้ใครก็ตามแต่ต้องเขียน objective หรือว่า purpose ว่าเราต้องการขออะไรโอเคนะเขาขอ guest speaker ยังไงครับ for the event and I like to extend the invitation for Earth Life to be a guest for honorable something นะเพราะฉะนั้นเนี่ย purpose ของอีเมลที่ส่งไปให้คือขอคนที่ทำหน้าที่เป็น guest speaker ให้กับ science fair ที่เขาจะจัดนั่นเองทีนี้พอเราเขียนเมลสมมติเราเข้าบริษัทแล้วเนี่ยมัน paragraph ที่หนึ่งที่เราจะเขียนเมลเนี่ยต้องเป็น purpose of that email จำไปเลยนะครับทีนี้ต่อครับ we are a regional high school for students in 9th grade right 9th grade through 12th grade about 15 to 18 years old ทีนี้เช็คครับผมว่า 9 10 11 12มีทั้งหมดกี่ช่วงอีกครั้ง 9 10 11 12 4 right เราพิมพ์คำว่า 4 ให้หน่อยครับเป็น core concept นะครับเผื่อข้อสอบมีการดึง tricky ในเรื่องของตัวเลขเพราะฉะนั้นช่วงนะครับมี4 level นะครับ range ของอายุอยู่ที่ประมาณ 15-18 อันนี้ดีเทลทั่วไปนะ for the city of blah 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 member of surrounding district ให้ข้อมูลไปและ we have approximately 800 students at school เขามีเด็กทั้งหมดนะครับประมาณ 2,800 คนนะครับ4 level of student นะครับ grade 9 to 12 ช่วงของเด็กคือ 15-18 นี่เป็น detail info ให้ข้อมูลเกี่ยวกับschool นั่นเองนะต่อครับทีนี้พอเราได้ข้อมูลปุ๊บเนี่ย paragraph ที่ 3 จะเป็น action plan หมายความว่าเราต้องขอนะครับต้องพอเราเขียนอีเมลเนี่ยมันจะเป็นสเต็ปประมาณนี้ให้เหตุผลไว้ก่อนว่าทำอะไรนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลทั่วไปและสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการบอกว่าให้เขา reply back หรือว่าไปดูอะไรขอให้ทำอะไรนะครับ In order to determine if Earth Life can provide what we are looking for I would appreciate right if you could send me more information about your presentation ขออะไรครับขอ slide presentation พิมพ์เข้ามาเลยครับ presentation นะครับสิ่งที่เขาขอคือ presentation obviously any kind of seminar would have to fit to the need of our student limit of our facilities and school budget however we like to be delighted to arrange for you let you be presented at a science fair หมายความว่าก็คือขอส่ง presentation มาให้หน่อยนะครับเพื่อขอดูว่า budget planning เป็นยังไง facility เป็นยังไงโน่นนี่นั่น whatever ไปนะ please reply at your convenience with the required information here that's it นี่เป็นข้อมูลเคลียร์นะครับพูดง่ายๆคือเขาส่งไปให้ทำไมครับขอ guest speaker เพื่อมาทำ science fair ให้กับโรงเรียนเขานะครับแล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ presentation จับคีย์เวิร์ดประมาณนี้เราก็จะ get to the point เลยไปทำโจทย์ครับทุกคน What is the Earth Life promoting in their advertisement? A. Presentation about environmental issues. B. Job openings at over 20 offices worldwide. C. An ecology conference at the United Nations. จบด้วย a new series of internet-based courses ตัดช้อยเลยครับ job opening ไม่ได้พูดถึง
เช็ค yes no นะครับข้อที่เป็น detail นะในตัว reading สำหรับอีเมลเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่งสำหรับ neutral อีกนะให้เราเช็คตัว detail yes no ไปเลยนะครับ job opening เนี่ยไม่ใช่ cross ecology conference ใน United States นี่เป็น corporation เฉยๆ cross new series internet bed ก็ไม่ได้พูดถึง cross ตอบ A ครับพิมพ์ A มาเลยพินิทันนะครับไปที่ครับข้อถัดไปบอกว่า why does หลุยเมื่อกี้คือคนเขียนเมลใช่ไหม write to the live A his school is looking for a new science teacher หาครูใหม่หรือเปล่าไม่ใช่เพราะเขาขอ guest speaker cross he wants Earth Life to design science fair ดีไซน์ใหม่ไหมครับเขาจัดอยู่แล้วใช่ป่ะขอคนมาฟิลเฉย he is inviting Earth Life to present at the school show up present ตัวเดียวกันนะครับอันนี้ติ๊กถูกและ he wishes to be the guest of honor at Earth Life เขาขอให้มาไม่ได้จะไปถูกไหมเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ 4 ครับพิมพ์ครับ C เข้ามาเลยผ่านไปแล้ว2ข้อนะครับสำหรับ double email ไล่ทำต่อครับผมข้อนี้ง่ายๆครับข้อที่เป็นคำศัพท์อย่างที่บอกไปก็คือถ้าเราทราบคำศัพท์ส่วนใหญ่จะวัดในเรื่องของ synonym หรืออาจจะมี antonym บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบคำศัพท์ทำยังไงก็คือว่าไปเช็คตาม context นะครับตัวนี้ Symphony เราทราบอยู่แล้วว่าเป็น meeting conference ไปหาครับ conferences management cheerleader แล้วก็ sponsor คำตอบลงไปที่พิมพ์ F จบไปนะไม่ยากคำศัพท์ง่ายๆเลยนะครับทำให้เร็วจะดีที่สุดไปที่14ครับ how many different grades of a student attend to Santa Cruz many different grades เมื่อกี้เราพิมพ์ตัว 4 มาใช่ป่ะเพราะ level อยู่ที่ 9 10 11 12ข้อที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นข้อ tricky question ถ้าใครทำเร็วเนี่ยอาจจะหลุดได้นะครับคำตอบลงไปที่ D doc พิมพ์ D ครับทุกคนสังเกตนะครับบางคนอาจจะแบบเห็น different อะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นตอบช่วงอายุไปซึ่งผิดนะอยู่ไปที่ข้อ15ครับ what does the Mr. in his email more information on Earth Life presentations an Earth Life representative to come to the school ต้องเป็นอ่านนะเนี่ย information about Santa Cruz High School หรือ copy of previous Earth Life presentation เขาขอ more info เกี่ยวกับ presentation คำตอบลงไปที่ A พิมพ์ A มาเลยครับเป็นไงบ้างนะครับสำหรับอีกครั้งนะครับsum upอีกรอบหนึ่งนะครับใครที่ทำไม่ทันลองสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็คือว่าพอเราทำ reading นะครับให้อ่าน reading ตัวที่1ก่อนนะครับเพราะจะเป็นตัว lead มักจะเป็น cause กับ effect หรือว่า offer something ให้เราอ่านก่อนนะครับเป็นไปได้หลายทิศทางนะไม่จะเป็น positive negative หรือว่า general ได้หมดเลยตัวนี้เนี่ยจะเป็น general ก็คือให้ข้อมูลทั่วไปเฉยอ่านทีละ paragraph log sentence log paragraph จาก main idea นะครับไล่ทีละ step นะทีนี้ไปดูตัว2เนี่ยจะเป็นอีเมลส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหตุผลต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหา relationship ระหว่างอีเมลตัวที่1กับตัวที่2ว่าสัมพันธ์กันยังไงนะครับเหมือนเดิมเลยอ่านเร็วก็ใช้ tip strategies skimming scanning whatever ถ้าเราอ่านช้าเนี่ย log paragraph ก่อนนะครับเพื่อดึง comprehension หรือว่าความเข้าใจนะฮะแล้วก็ไล่ step by step นะเพราะฉะนั้นไปลองเช็ค timing ในการอ่านของตัวเองอ่านเร็วจัดได้จาก1นาทีอ่านจบหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับทีนี้ตัวที่เป็นข้อสอบนะวิธีการทำก็คือว่าบางคนอาจจะไปอ่านโจทย์ก่อนแล้วก็ไปเทียบ reading ก็เป็นได้แต่ตัวนี้เนี่ยให้เราดูที่ subject plus verb ส่วนใหญ่ question มันจะถาม what when where why how ใช่ไหมฮะอย่างข้อ1เนี่ย what อะไรเนี่ย what Earth Life promote นะครับข้อที่เป็น detail เนี่ยให้เราเช็คลักษณะของ yes no yes no หรือเปล่า A yes no B yes no C yes no D yes no พวกนี้นะครับแล้วก็ไล่ weight eliminate choice ไปตัด choice ทีละข้อไปนะครับข้อคำศัพท์นะถ้ารู้ตอบไปเลยถ้าไม่รู้ให้เช็ค context นะครับข้อ tricky จะเล่นกับข้อมูลเช่นวันที่ส่งไปวันนั้นนะครับ
เหตุการณ์เกิดวันนี้1 2 3 4หรือว่าตัวเลขบวกลบคูณหารอันนี้คือต้องระวัง recheck double check จะช่วย play safe นะครับประมาณนี้เคลียร์ไหมเอ่ยถ้าเคลียร์ให้พิมพ์เคลียร์ครับผมเคลียร์มาเลยนะนะครับเคลียร์ให้เราไปทำเองนะเพราะว่าข้อสอบจะเยอะนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Final ก็ทำตามที่สอนไป tip strategy นะครับเทคนิค whatever ที่สอนไปนะครับไล่ทำไปนะครับ timing กับเวลาด้วยนิดหนึ่งเคลียร์แล้วต้องไปทำ vocab นะครับจะได้ปิดไวขึ้นมาฮะ Alright, so for today class, just this one, right? Repetition, certainty, challenging, regularity, supremacy, surprisingly, tediously, expansion, verification, จบด้วย privilege. Responsible for your number here, and then type 2 synonym for me, please. 1, 2, 3, go. พิมพ์เลยนะครับไม่ต้องรอใครครับคำศัพท์ยากๆคำศัพท์เผื่อช่วยใน passport test นะฮะ วันนี้ขอใครก็ได้นะครับ volunteer นะครับ capture ให้หน่อยนะในส่วนของคำศัพท์นะรีบรัวๆพิมพ์เข้ามาเลยนะครับงั้นขอ let me check let me see เช็คนิดหนึ่งนะครับว่าได้ที่เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 22 students done for the first section here ได้อยู่ดันดีกว่านะครับ done for 13.1 นะครับขอคนแคปด้วยนะครับ 1 2 3 go moving to next section here predisposition generation perspective misleading ambivalent right reputation opposition deceitful fantastic and then notoriously. All right, responsible for your number here and then type 2 synonym for me, please. 1 2 3 go. ไปเลย เป็นไงบ้างนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นโอเคlet me check let me see ดีกว่าครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 32 คนดีขึ้นนะครับดันครับผมdone for 13.2 พร้อมนะฮะ Are you ready? Next, provident, knowledgeable, antecedent, contradiction, validity, credibility, subsequently, eventually, anniversary แล้วก็จบด้วย awareness. If you're ready, 1 2 3 go
เป็นยังไงบ้างนะครับคิวสุดท้ายก่อนไป before we go รีบๆเลยนะครับจะได้ปิดคลาสไวๆนะวันนี้ปิดเร็วนิดหนึ่งไม่มีปัญหาso let me check let me see 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 คนผ่านไปแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 บวก 10 ได้แหละครับ 30 คน บิงโก done ดีกว่า Done for 13.3, the last section for today. All right, before we go. So today class, I just want you to create a meaningful sentence with phrasal verb here, right? Come up with, get rid of, get on with, put up with, look forward to, look after, come across, turn it into, get over, or look into. So what you need to do is that just research in each meaning first and then try to write your own version with a meaningful sentence here. All right. If you're ready, 1, 2, 3, go. À, ใครพิมพ์เข้ามาแล้วอนุญาตให้เอาจากซูมครับผมข้อสอบไฟนอลก็แพทเทิร์นเดิมๆเราน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรมากนะฮะเอาให้ได้ A แค่นั้นAll right. Thank you so much fun for today class. I have to finish a class just only this and see you next week. Bye bye. ขอบคุณครับ